Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, balik lagi di Studio Channel bareng gue Mr. Q. Kali ini gue akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat efek back di browser Filmora. Oke, langsung saja kita klik browser Filmoranya. Di sini saya sudah siapkan satu buah video yang akan kita jadikan objek ya. Ini dia videonya. Caranya gampang, tinggal teman-teman klik yang ada plus yang ada dengan ini, atau tinggal di share atau kita share saja langsung kalau sudah bisa. Oke, kemudian kalau sudah diseret seperti ini, teman-teman copy Ctrl C, kemudian ditaruh di video saya di sini. Ctrl V. Nah, ini video kedua. Di video kedua ini kita klik dua kali, kemudian tulisan yang ada di sini play video clip in reverse, ini kita centang. Nah, kemudian kita klik, maka kurang lebih hasilnya nanti kemudian kita render kemudian aja. Oke, kalau sudah di render, maka kurang lebih hasilnya akan jadi seperti ini. Ini yang pertama yang kita bagikan, ini yang biasa. Oke, kemudian kita mute. Ini yang pertama ya. Kemudian ketika sudah masuk yang kedua, dia akan balik lagi. Seperti itu. Cuman itu ya teman-teman, simpel, mudah. Jangan lupa like, comment, dan share video ini. Kalau memang bermanfaat silahkan subscribe. Jangan lupa subscribe channel kami. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.